Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar di IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah karangan Syekh Al-Marhum Al-Syahid Muhammad Said Ramadan Al-Buti yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-53, yaitu tajuk atau tema pembahasan pada siri ini adalah menyentuh tentang marwah atau cerita tentang al-ifk atau khabarul ifk. Ifk artinya dusta. Tajuk yang ditulis ini khabarul ifk, cerita atau berita yang dusta. Apa yang dimaksudkan adalah menyentuh kepada fitnah atau dusta atau tuduhan palsu yang menyentuh kepada marwah seseorang yang amat dikasihi, dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, istri baginda Rasulullah, Ummul Mukminin. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti mengatakan, menukil riwayat yang mana riwayat ini adalah diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud, Ibnu Majah, dan juga lain-lain daripada para perawi hadis, yaitu menyentuh tentang tuhmahan palsu atau fitnah yang menyentuh marwah Ummul Mukminin. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita sedia maklum berkenaan dengan 5 tiang utama di dalam agama yang terlindungi, yang dikenali dengan maqasidus syariah. Salah satu daripada 5 itu adalah al-ird atau marwah. Maqasidus syariah, yakni maksud syariat itu atau poin yang terpenting di dalam syariat itu adalah ada 5 perkara. Yang pertama adalah agama, yang kedua adalah harta, kedua-duanya adalah perkara yang terlindungi dan diharamkan apa saja yang menjadi sebab penodaan kepada agama dan juga kepada harta. Yang ketiga adalah akal, yang keempat adalah darah, yang kelima adalah marwah atau al-ird. Diharamkan atau harta itu dilindungi daripada dicuri, daripada dirompak, ataupun daripada dirampas tanpa dengan sebab yang benar, dan lain sebagainya. Demikian akal juga terlindungi, maka segala perkara yang boleh merosakkan akal, dadah, arak, atau apa saja yang boleh merosakkan fungsi akal, maka adalah diharamkan sebab akal itu terlindungi. Lalu kemudian darah, yakni diharamkan pembunuhan dengan cara yang tidak benar atau dengan sebab yang tidak benar. Lalu kemudian marwah, diharamkan apa saja yang boleh menjadi sebab marwah seseorang itu ternodai, seperti fitnah, seperti qadzaf, seperti mengumpat, menjatuhkan marwah orang lain. Perkara yang sedemikian itu adalah yang menyentuh kepada marwah seseorang, adalah apa saja yang boleh menghantarkan kepada penodaan marwah adalah perkara yang diharamkan di dalam al-Islam. Cerita tentang ifk ini atau hadithul ifk atau fitnah, tuhmahan palsu kepada Siti Aisyah adalah berlaku setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kembali daripada peperangan
Bani Al-Mustalik, sebagaimana saya perbahaskan dalam 2 siri yang lalu berkenaan peperangan ini. Dan peperangan ini juga dinamakan dengan peperangan Ghazwat Al-Muraisi', yaitu nama kepada sebuah perigi yang dinamakan Muraisi'. Adapun peperangan Bani Mustalik, yaitu peperangan yang sama juga dengan Al-Muraisi', disebabkan oleh karena pihak yang akan diperangi itu adalah daripada keluarga atau kabilah Bani Al-Mustalik. Kembalinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada peperangan itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berehat di sebuah tempat ketika dalam perjalanan kembali ke kota Madinah. Maka ketika itu baginda Rasulullah menyuruh kepada kaum muslimin untuk berehat di tempat itu. Tidak lama daripada mereka kaum muslimin bersama dengan Rasulullah berehat, kemudian salah seorang daripada mereka menyeru agar supaya para kafilah itu meneruskan perjalanannya setelah sekian lama berehat di tempat tersebut. Masa mereka kaum muslimin berehat di situ, Siti Aisyah yang merupakan salah seorang yang daripada istri Nabi yang ikut bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kebiasaan baginda Rasulullah bila mana ingin bermusafir daripada kota Madinah, beliau akan mengundi dengan salah seorang agar supaya salah seorang daripada istrinya dapat menemani baginda Rasulullah dalam perjalanannya. Bahkan terkadang pernah semua istri baginda Rasulullah dibawa dalam satu perjalanan bersama dengan baginda Rasulullah, yaitu seperti ketika dalam peristiwa Hajjatul Wada, di mana seluruh istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut bersama dengan baginda Rasulullah. Tapi dalam peperangan ini ketika diundi, yang keluar adalah nama Siti Aisyah untuk dapat menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga dapat berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah ketika baginda bersama dengan kaum muslimin berehat di tempat itu, dan Siti Aisyah pun juga berehat di sana. Beliau Siti Aisyah ketika berehat di tempat itu, kalung yang dipakainya itu terjatuh daripada lehernya dan secara tak sengaja. Lalu kemudian Siti Aisyah ketika mendengar seruan itu, Siti Aisyah kembali ke kembali ke ontanya untuk menaiki, didapati kalau kalung yang dipakainya itu tidak ada lagi di lehernya. Lalu beliau Siti Aisyah mencari kalung tersebut. Secara tidak disedari, Siti Aisyah pergi teragak jauh daripada tempat kawasan rehat kaum muslimin kerana ingin mencari kalung yang hilang daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Kafilah yang ketika itu mendengar seruan untuk meneruskan perjalanannya, maka seluruh kaum muslimin bersama dengan Rasulullah pun bangkit dan meneruskan perjalanan tersebut. Orang yang membawa atau yang memegang atau yang memandu kendali onta Siti Aisyah tidak menyedari kalau Siti Aisyah tak ada di atas ontanya. Yakni dahulu kaum muslimin atau kebiasaan orang Arab bila mana menaiki onta dan yang menaiki itu adalah perempuan, akan dibuatkan sejenis rumah kecil di atas onta itu yang dapat menutup seseorang yang berada di dalam rumah kecil itu. Ada sejenis penutup, entah itu daripada kain macam seperti bumbung, dan juga pintu untuk masuk dalam rumah kecil itu dapat ditutup dengan kain ataupun sesuatu yang menutupnya, sehingga
seorang wanita yang berada di dalam situ tidak terdedah atau tidak nampak kepada orang lain. Dan orang yang di luar pun tidak dapat melihat siapa yang berada di dalam rumah kecil itu. Dalam bahasa Arab dinamakan haudaj. Maka seseorang yang memegang kendali onta Siti Aisyah meyakini kalau Siti Aisyah sudah berada di dalam sana setelah mendengar seruan agar supaya kafilah itu meneruskan perjalanannya. Maka pemegang kendali itu tanpa memastikan lagi Siti Aisyah sudah berada di dalam rumah kecil yang diletakkan di atas onta itu, terus membangkitkan onta itu tanpa melihat akan keberadaan Siti Aisyah di dalam atau tidak, dan terus berjalan bersama dengan kaum muslimin yang lain, sementara Siti Aisyah masih berada di luar yang sedang mencari kalung yang hilang daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Sidang pendengar radio IKIM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Siti Aisyah setelah kembali dan menjumpai kalung yang hilang itu, kembali ke tempat semula di mana kaum muslimin berehat di situ. Didapati kaum muslimin semuanya sudah tiada lagi dan sudah berjalan begitu jauh, sehingga Siti Aisyah terkejut dan khawatir akan keberadaan beliau sebagai seorang wanita sendiri di tengah-tengah padang pasir. Maka Siti Aisyah dalam kesedihan itu mengambil langkah untuk tetap di tempat di mana sebelum ini kaum muslimin rehat di tempat itu, dengan harapan agar supaya bila mana baginda Rasulullah menyadari Siti Aisyah tidak ada bersama dengan kafilah yang berjalan bersama dengan Rasulullah, agar supaya Rasulullah menyuruh salah seorang untuk kembali ke tempat semula di mana sebelum ini mereka berehat. Mungkin saja Siti Aisyah berada di tempat itu, maka itulah inisiatif yang diambil oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dalam keseorangan diri Siti Aisyah menunggu akan kembalinya seseorang untuk menjemput Siti Aisyah di tempat berehatnya kaum muslimin. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tak lama seorang bernama Safwan Ibnul Mu'attal yang berada di belakang kaum muslimin lalu di tempat itu dan nampak bayangan berwarna hitam atau kain hitam yang ada dipakai oleh seseorang daripada tempat yang berjauhan. Kebiasaan mereka orang-orang Arab bila mana bermusafir, mereka mengatur strategi agar supaya dalam perjalanan itu ada seseorang yang bertolak kemudian. Satu grup pergi terlebih dahulu, lepas tu ada yang ditugaskan untuk pergi berangkat kemudian. Tujuannya untuk agar supaya bila mana daripada kafilah yang pergi dahulu itu ada barang yang jatuh atau barang yang tercicir dapat dijumpai oleh orang yang bertolak kemudian, sehingga bila mana dijumpai boleh dikembalikan kepada tuan empunya barang. Itu strategi yang biasa digunakan oleh orang-orang Arab dalam perjalanan mereka. Dalam hal ini mereka yang ditugaskan untuk bertolak kemudian adalah salah seorang sahabat Nabi yang bernama Safwan ibnu al-Mu'attal. Safwan ibnu al-Mu'attal yang ditugaskan untuk bertolak kemudian itu ketika berjalan dan lalu di tempat yang biasa yang dilalui oleh kaum muslimin sebelum ini, nampak bayangan hitam dan nampak pada waktu itu Siti Aisyah sedang bersendirian dan pada waktu itu dalam keadaan sedih. Maka Safwan ibnu al-Mu'attal mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yakni ungkapan yang biasa digunakan bila mana perkara-perkara sedih
atau perkara-perkara dugaan yang menimpa kepada seseorang. Terkadang kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu difahami oleh sebahagian orang bila mana ada musibah kematian sahaja. Akan tetapi kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu adalah ungkapan ke atas perkara yang tidak disukai yang mengenai kepada kita, baik itu musibah berupa kematian atau apa saja jenis musibah. Disunnahkan untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sebagaimana dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Dan mereka itu, kata Allah Subhanahu wa taala, bila mana terkena atau diuji dengan musibah, mereka mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya kami milik Allah dan hanya kepada Allah kami akan kembali. Mereka itu salawat, akan mendapatkan salawat daripada Tuhan mereka dan juga rahmat dari Tuhan mereka. Safwan ibn Mu'attal melihat perkara itu, dan Safwan ibn Mu'attal, kata Siti Aisyah, dan Safwan bin Mu'attal itu mengenali kepada saya sebelum diwajibkan hijab. Yani sebelum diwajibkan hijab, Safwan ibn Mu'attal pernah melihat kepada Siti Aisyah, sehingga ketika Siti Aisyah berada dalam keadaan sendirian dan tidak menutup kepada wajahnya pada ketika itu, Safwan ibn Mu'attal terus mengenali kalau dia itu adalah Siti Aisyah, sebab sebelumnya Safwan ibn Mu'attal sudah pernah melihat kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha. Siti Aisyah yang ketika itu tidak menyadari akan kehadiran Safwan ibn Mu'attal, sehingga wajahnya ternampak oleh Safwan ibn Mu'attal dan mendengar suara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, barulah Siti Aisyah menurunkan kain penutup wajahnya itu. Lalu kata Siti Aisyah mengatakan bahwasanya Safwan ibn Mu'attal itu tidak bercakap lagi dan hanya menundukkan ontanya agar supaya dinaiki oleh Siti Aisyah, dan Safwan ibn Mu'attal menghadap ke depan atau ke hadapan untuk tidak melihat cara bagaimana Siti Aisyah menaiki onta, khawatir bila mana menaiki akan ternampak sesuatu yang tidak layak dinampak oleh seorang lelaki yang bukan muhrimnya. Sedang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada sini kita dapat melihat bagaimana tarbiyah pendidikan yang ditanamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya untuk menghormati dan menjaga kehormatan wanita. Safwan ibn Mu'attal ketika nampak Siti Aisyah hanya mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, Safwan ibn Mu'attal tidak banyak bercakap, hanya menundukkan ontanya dan membiarkan Siti Aisyah naik tanpa melihat cara bagaimana Siti Aisyah menaiki onta tersebut. Ini hasil daripada tanaman Rasulullah kepada para sahabat, macam mana cara menghormati wanita. Safwan ibn Mu'attal tidak banyak bercakap, bertanya kenapa, apa yang berlaku kepada kamu sehingga kamu tertinggal daripada kafilah yang lain, macam mana kamu di sini bersendirian. Tidak pun mengurat kepada Siti Aisyah, tidak pun mengambil peluang untuk melihat bagaimana Siti Aisyah menaiki kepada ontanya itu. Dengan penuh penghormatan, dengan penuh penjagaan dan cara memuliakan kepada seorang wanita atau kepada kaum wanita yang memang bahagian daripada ajaran agama adalah menghormati satu sama dengan yang lain, termasuk menghormati kehormatan wanita. Safwan ibn Mu'attal salah seorang daripada mereka yang memahami cara menghormati kaum wanita. Kata Siti Aisyah,
aku menaiki onta itu. Sepanjang perjalanan dia pun tak bercakap kepada aku. Dia, yakni Safwan ibn Mu'attal, berjalan kaki, dan Siti Aisyah menaiki onta yang dipandu dan dipegang kendalinya oleh Safwan ibnu al-Mu'attal sampai terjumpa dengan kafilah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang berada di hadapan sana. Sampai di kota Madinah, Siti Aisyah sakit, dan sakitnya itu agak lama dialami oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha, lebih kurang 1 bulan penuh Siti Aisyah sakit. Dalam masa sakit itu Siti Aisyah tidak menyadari apa yang berlaku di kota Madinah atau di luar rumah Siti Aisyah, sebab beliau sedang sedang sakit dan berada dalam keadaan yang perlu kepada penjagaan dan perawatan daripada orang-orang yang berada di sekelilingnya, tanpa disedari kalau di luar sana kaum muslimin sedang memperbincangkan apa isu yang sedang dibangkitkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kepada kaum munafikin, yang menimbulkan isu atau fitnah bahwasanya perkara sumbang berlaku atau dilakukan oleh Safwan ibn Mu'attal dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Perkara sumbang itu ditimbulkan isu itu oleh ketua kaum munafikin, Abdullah bin Ubay bin Salul. Daripada mulut pindah ke satu mulut, yang akhirnya tersebar di kota Madinah dan menjadi bahan pembicaraan kepada kaum muslimin tentang isu tersebut. Isu itu adalah Abdullah bin Ubay bin Salul mengatakan kalau Safwan ibn Mu'attal berzina dengan Siti Aisyah dalam perjalanan mereka berdua berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kembali mereka daripada peperangan Bani Al-Mustaliq. Ini adalah timbul daripada prasangka. Abdullah bin Ubay bin Salul mengatakan, siapa yang tahu apa yang berlaku kepada mereka berdua dalam perjalanan mereka berdua tanpa ada seorang pun yang mengetahui. Jangan-jangan dihampiri, jangan-jangan didekati, jangan-jangan disentuh, jangan-jangan sampai kepada yang lebih teruk dan lebih buruk daripada itu semua, yaitu mengatakan kalau mereka berdua berzina. Apa yang dituhmahkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul adalah berpunca daripada prasangka. Oleh karena yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim mengenai prasangka dalam surat Al-Hujurat. Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah daripada banyak prasangka. Sesungguhnya sebahagian daripada para prasangka itu dosa. Jangan kamu mengintai, yakni jaga tepi kain orang lain, dan janganlah kamu mengumpat. Adakah kamu suka untuk memakan daging saudaramu sendiri dalam keadaan bangkai, sementara kamu tidak menyukai hal yang demikian? Sidang pendengar Radio UKM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini menyentuh tentang masalah prasangka, yang daripada prasangka itu akan mengundang kita untuk memastikan apa yang kita sangkakan itu betul atau tidak,
dengan mengintai, mencari tahu, jaga tepi kain orang lain. Kalau sudah mengintai, baru kita akan melangkah kepada yang lebih buruk daripada itu, akan mengumpat. Mengumpat yang permisalannya tadi disebutkan oleh Allah, umpama kita memakan daging saudara kita sendiri dalam keadaan daging itu bangkai, yakni sudahlah seseorang itu jijik atau merasa kotor nak makan daging manusia. Lebih daripada itu, permisalan mengumpat itu bukan hanya memakan daging manusia, tetapi daging manusia yang dimakan itu adalah daging saudaranya sendiri. Sudahlah daging itu manusia, saudaranya sendiri pun dalam keadaan bangkai, yakni sangat tidak sesuai dengan hati nurani yang sehat untuk memakan daging manusia. Daging bukan hanya manusia saudaranya sendiri, pun dalam keadaan bangkai. Memakan daging hayawan, kambing atau lembu, bila mana sudah bangkai pun kita jijik dan merasa kotor nak makan. Apatah lagi daging manusia, apatah lagi manusia itu saudara kita sendiri, apatah lagi dalam keadaan memakannya bangkai. Tiga tahapan Allah berikan perumpamaan kepada kejinya mengumpat, menceritakan keburukan orang lain. Oleh kerana perbuatan itu sangat terhina dan jijik dan kotor di sisi syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Tapi mengumpat itu semua adalah mempunyai muqaddimah, mempunyai langkah-langkah yang menghantarkan kita kepada mengumpat. Salah satu atau akar pertama yang boleh kita membawa mengumpat akan orang lain adalah prasangka. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kita terelak daripada mengumpat yang amat keji dan kotor itu, Allah Subhanahu wa taala memberitahukan cara kita boleh terselamat daripada mengumpat. Apa itu? Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun. Wahai orang-orang beriman, jauhi daripada kamu segala prasangka. Sebahagian prasangka itu dosa. Jadi ada dua prasangka yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini. Kita disuruh menjauhkan diri daripada banyak prasangka. Tujuannya untuk tidak tergelincir kepada prasangka yang dosa. Jadi ada prasangka yang tidak dosa, ada prasangka yang dosa. Selalunya orang akan tergelincir kepada prasangka yang dosa bila mana dia berada dalam keadaan prasangka yang tak berdosa tadi itu. Yakni, apakah prasangka yang berdosa itu? Dan apa prasangka yang tidak berdosa? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah tajawaza an ummati ma waswasat bihi nafsuh." Allah memaafkan kepada umatku apa saja yang perasaan was-was atau penilaian negatif atau prasangka yang masih ada di dalam hatinya selagi tak terkeluar, yakni tidak tidak terungkap melalui al-lisan. Yang masih berada di dalam hati daripada prasangka buruk ini terbagi menjadi dua bahagian, dosa dan tidak berdosa. Yang tidak berdosa bila mana orang mempunyai prasangka buruk dan tidak diyakini prasangka buruk itu benar. Yakni dia macam suara saja atau lintasan di dalam hati kita, prasangka tidak baik kepada seseorang yang lain, sekedar lintasan hati seperti itu, ini adalah satu prasangka yang tidak baik, yang tidak dosa. Tapi bila mana lintasan prasangka di dalam hati atau lintasan prasangka buruk tadi yang ada di dalam hati, kita yakini kalau prasangka buruk itu benar, memang orang yang kita sedang prasangka buruk, memang itu realitinya kepada orang itu.
yang kita yakini seperti itu di dalam hati kita, ini yang dikatakan oleh Allah, inna ba'dadh-dhanni ithmun. Sebahagian prasangka itu dosa, yakni prasangka buruk yang diyakini benar di dalam hati kita, sementara namanya saja prasangka. Macam mana boleh diyakini benar? Kata Allah Subhanahu wa taala, jauhilah daripada kamu wahai orang-orang beriman daripada banyak prasangka. Sebahagian prasangka itu dosa, yakni prasangka buruk yang hanya lintasan di dalam hati itu tidak berdosa, kecuali bila mana diyakini prasangka buruk itu benar di dalam hatinya, maka barulah dia termasuk tergelincir kepada prasangka yang dosa tadi yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya rasa ayat itu amat jelas membimbing kepada kita untuk mengelak daripada prasangka yang dosa itu, yaitu tidak meyakini kepada prasangka buruk yang ada di dalam hati kita sebagai satu sandaran yang betul untuk berprasangka buruk kepada seseorang, dan kita yakini kalau prasangka itu adalah benar. Oleh hadza kata baginda Rasulullah SAW dalam hadis yang lain, untuk kita dapat mengelak daripada prasangka buruk, fa idza dhananta fala tuhaqqiq. Yani kalau kamu punya prasangka buruk, kata Nabi SAW, maka janganlah kamu yakini benar prasangka buruk itu. Sebab namanya prasangka itu base daripada sesuatu yang tidak jelas. Maka tak boleh kita meyakini sesuatu yang tidak jelas untuk dibenarkan. Berdiri di atas air, tak boleh kita nak boleh berdiri tegak. Mesti ada kejelasan daripada perkara yang kita ingin yakini kebenarannya. Tapi dalam hal ini, seseorang yang selalunya punya prasangka buruk, maka dia akan terpancing untuk aku nak buktikan prasangka aku itu benar atau tidak. Maka apa dia buat? Dia mengintai, dia terjesus, mencari, menjaga tepi kain orang lain, nak cari tahu apa yang dia sangka itu betul atau tidak. Ini pun perkara yang lebih buruk daripada yang pertama. Kata baginda Rasulullah SAW, man tatabba'a awrata akhihi tatabba'allahu awratah. Barang siapa orang yang mengintai, mencari-cari aurat, aib, kekurangan, kelemahan orang lain, Allah Subhanahu wa ta'ala akan tunjukkan aib, kekurangan orang itu sendiri. Walaupun dia bersembunyi di mana saja, akan dibuka aib orang itu bila mana dia membuka aib atau mencari aib orang lain. Semua berpunca daripada prasangka. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah SAW bersabda, khaslatan, ada dua perkara yang tak ada lebih baik daripada dua perkara itu. Apa itu? Husnudzan billah wa husnudzan bi'ibadillah. Baik sangka kepada Allah dan berbaik sangka kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan sambung kelas fiqh sirah ini pada siri yang akan datang insya-Allah. Kita sampai kepada penghujung acara pada kelas hari ini. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang dibahaskan sebentar tadi dapat mendatangkan manfaat kepada saya dan kepada semua pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaAllah pada siri yang akan datang kita akan sambung balik apa yang berlaku kepada Siti Aisyah daripada ketika menghadapi tuhuman itu, siapa yang terlibat, macam mana sikap Rasulullah menghadapi permasalahan itu, yang masing-masing daripada sikap itu menjadi sumber pengajaran dan hukum kepada kita untuk kita dapat meniru, meneladani cara menghadapi permasalahan-permasalahan yang mungkin agak mirip dengan apa yang berlaku kepada ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.